Makkua soorlu nerinermut ataasiarlugit atortakkat plastikkinik suliaasut inerteqqutinngortinneqarnissaat Naalakkersuisut anguniarpaat. Inerteqqutinngortinneqarnissaannillu siunnerfeqarneq naapitatsinnit tapersersorneqarpoq. Tassa ajorinngilara, uanga aamma plastikkinik atuinerujussuaq ulluinnarni annikillisinnikuugakku ajorinngilluinnarpara. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Uku vatpinnit, milluaatit nerinermullu atortut plastikkit ataasiaannarlugit atortakkat inerteqqutiginissaat anguniarlugu Naalakkersuisut tusarniaaleruttorput. Tamanna pissappat ukioq manna oktoberip aallaqqaataaniit atuutilersumik inerteqquteqartoqalissaaq. Nuummi innuttaasut naapitatta plastikkit ataasiaannarlugit atortakkat atorunnaarsinneqarnissaat isumaqatigaat. Maani Nuummi Brugsenimi nioqqutissat plastikkit ataasiaannarlugit atortakkat ikilisimaqisut maluginiarneqarsinnaavoq. Taarsiullugulu qisunnit pappilissanillu atoqqinneqarsinnaasunik nioqquteqartut takuneqarsinnaavoq. Naalakkersuisut plastikkinik ataasiaannarlugit atortakkanik inerteqquteqalersitsiniarnerat Nuummi innuttaasunit taperserneqarpoq. Tassa ajorinngilara, uanga aamma plastikkinik atuinerujussuaq ulluinnarni annikillisinnikuugakku ajorinngilluinnarpara. Ajorinngilakka, kisianni aamma ippinnalaartarnermi imaat. Maani nerilluni qisukasiit ippinnaqqaalaarput aallaqqaammut. Ataasiaannarlugit atortakkat nerinermut atortut 10,5 tonsit missaannik nunatsinnut ukiumoortumik eqqussisoqartarnera Naalakkersuisut missiliutigaat. Plastikkit allat nioqqutissat 68 tonsit eqqunneqartarput. Tassaasinnaallutik puussiat plastikkiusut. Plastikkinillu ataasiaannartakkanik inerteqquteqalerneq Uliinamut nuannaajallannarpoq. Torrak, torrak. Pisariaqanngilaq. Ajorinngilakka kisianni uanga nammineerluta soorlu ulluinnarni atinngilagut. Kisianni aamma qaaqqusigaangatta, qaaqqusaqaraangatta atorneq ajorpagut. Errugassaanerusoq atortaratsigit. Ukumiarnat Nuummi Brugsenimi naapitagut plastikkinik atuerpiarneq ajorput. Nalinginnaasut qisuusinnaapput imaluunniit pappiliat taakku atornerusarpakka. Angerlarsimaffinnik atorneq ajorpagut kisianni soorlu neriniartarfinni arlaannik tamussilaarniarluni atorsinnaasarpakka. Plastikkilu pinngortitamut mingutsitsiinnarani ulorianaateqarsinnaammat Nuummi Brugsenimi naapitatta eqqumaffigilluarpaat. Soorlu katerisimaartunut orniguttussaagaangatta suusussaalluta. Nassartuartarpunga saviit, ajassaatit, alussaatit marluk. Naamik, plastikki tamussiunniannginnakku. Tassami plastik ilaa mingutsitsisiigamik taava ajorinngilara aamma taanna atorinnartinneqarnissaa. Nerinermut atortut ataasiartakkat inerteqqutigineqalernissaat inuiaqatigiinni ileqqorisamik allanngortitsinermik kinguneqassasoq avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip neriuutigaa. Pinngortitalli mingutsinneqannginnissaa aamma pingaarnertut anguniarpaa. Pinngortitaq minguitsoq tassaavoq inuunermut peqqinnartumut tunngavissaq. Ajoraluartumik plastikkimik mingutsitsinerup akornutaasup alliartortuunera takusinnaavarput. Tamatumalu pinngortitarput uumasut peqqissuserlu sunniuteqarfigai. Nunatsinni pinngortitami plastikkit pingaarnerusumik sumiiffinnit najugaqarfinneersuunerat misissuinerit takutippaat. Taamaattumik Kalaallit Nunaanni plastikkimik atugaqarnerup annikillisinnissaanut iliuutsit piviusut aallartisaavigissallutigit pingaaruteqarluinnarpoq. Plastikkinik inerteqquteqalerneq pillugu siunnersuut akuerineqassappat oktoberip aallaqqaataani inatsit atuutsinneqalissaaq. Vatpinnilli aamma milluaatit nakorsaatinut atortunut atorneqartut ilaatinneqannginnissaat siunnersuummi akuerineqarpoq. Plastikkinik tunisassianik ataasiaannagassanik atuineq pillugu Namminersorlutik Oqartussat tusarniaanerat maajip 27-anut killeqarpoq. Kalaaleqatigut pingasut Ruslandimut iseqqusaajunnaarput. Ruslandip nunanut allanut naalakkersuisoqarfia tallimanngormat taama nalunaarpoq. Kalaallit pingasut assigalugit Savalimmiormiut pingasut, Islandimiut qulingiluat aammalu Norgemiut 16 Ruslandimut iseqqusaanngitsutut allattorsimaffimmi allassimapput. EU-p Ukrainemi sorsunneq peqqutigalugu Ruslandimut assigiinngitsorpassuartigut mattussuinera russit taama iliornerminnut tunngavilersuutigaat. Inuit Ruslandimut iseqqusaajunnaartut kikkuuneri pillugit allassimasoqanngilaq. Pineqartulli tassaapput pisortatigoortumik saqqumilaartut, soorlu Inatsisartuni naalakkersuisuniluunniit ilaasortat, inuussutissarsiornernut atatillugu aallartitat, imaluunniit inuit ilisimatusarnermut attuumassutillit. Nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip inuit eqqugaasut kikkuuneri ilisimanagit oqarpoq. Russilli iliuuseqarnerat tupaallaatiginnginnerarpaa. Eqqarsariarpunga uagut aamma nunat killiit iliuusaannut peqataanikuuvugut, taamaammat taamatut peqataasimanerput illuatungilerlugu russit qisuariaateqarput, Vivian Motzfeldt taama oqarpoq. Angut naartulersitsisoq meeqqamut inatsisitigut akisussaaffeqannginnissamut toqqaasinnaatitaalissava. Apeqqut taanna Demokraatit peqqissutsimut oqaaseqartartuannit Anna Wangenheimimit Inatsisartuni oqallisigisassanngortinneqarpoq. Angut naartulersitsisoq inatsisitigut ataataanngissinnaatitaalissaguni anaanaasumut akilersuinissani pinngitsoortissinnaalissagaa siunnersuummi pineqarpoq. Inatsisitigullu naartuersitseqqusinerup nunatsinni kinguaassiuutitigut peqqinnanngitsumik pissuseqarneq pinngitsoortissinnaassagaa siunnersuuteqartoq isumaqarpoq. Ileqqorissaarnikkut pisariusumik katitigassat tassani amerlapput. Kisianni nunami maani avinnerpassuarnut meeqqat taama amerlatigisut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarnerannut aamma suli amerlaqisunik kissaatigisaanngitsumik naartuseqartarneranut politikerit nipaatsumik isiginnaartuuginnarsinnaannginnatta oqallisiginissaa pingaaruteqarpoq. Inuiaqatigiinni kinguaassiuutitigut taama peqqinnanngitsigisumik suli pissuseqartoqarpoq, allaat inuiaqatigiit sannaannik sunniisumik, Wangenheim taama ilaatigut oqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuarmi anguniagaanni kinaluunniit katataassanngitsoq, tassa tuluttut Leave No One Behind, qulequtaralugu inuit innarluutillit illersuisoqarfia Tilioq Nuummi Hotel Hans Egedemi ullumi ataatsimiisitsivoq. Innarluutillit allat assigalugit periarfissaqalernissaat anguniarlugu qanoq sulisoqarsinnaanersoq oqallisigineqarpoq. Oqarsinnaavunga ulluinnara oqaluttuarilerlugu. Hotel Hans Egedemi ataatsimiinnermi nuna tamakkerlugu peqataasut tassaapput innarluutillit peqatigiiffii, kattuffiit, atorfilittat, suliamut ilinniarsimasut aamma politikerit. Innarluuteqarnermut tunngatillugu nutaaliorluni ineriartortitsinissaq kiisalu piujuartitsilluni aaqqiissuteqarnissaq sammineqarput. Innarluutillit inuiaqatigiinni allatuulli akuulernissaat anguniarlugu aaqqiissutissat ataatsimiinnermi ilaatigut eqqartorneqarlutik. Vi har et slogan for konferencen, der hedder, det er faktisk et princip fra FN's verdensmål, der hedder Leave No One Behind. Oqaasinnaaq atorlugu ataatsimiinneq atserparput. Tassalu Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuarmut tunngaviusumik anguniagaat Leave No One Behind, tassanilu pineqarpoq inuiaqatigiit ineriartortinneqarnerani kikkut tamarmik ilaatinneqarnissaat, minnerunngitsumik inuit innarluutillit. Uani ataatsimiinnermi allannguinissaq anguniarparput, suliat innarluuteqarnermut tunngasut pitsanngorsarnissaannut alloriarneruvoq, innarluutillit inuiaqatigiinni immikkut inissisimatinneqaratik akuulerniassammata. For at løfte hele handicapområdet og få det ind i samfundet, så det ikke er sådan adskilt. Ullumilu ataatsimiinnermi immikkut ukkatarineqartut innarluutillit illersuisuata ima nassuiarpai. I dag har vi særlig fokus på boliger, uddannelse. Ineqarneq, ilinniartitaaneq aamma inuiaqatigiinni suliniaqatigiinneq ullumi immikkut ukkataraagut. Soorlu innarluuteqartunut peqatigiiffiit qanoq ikiorsinnaavagut, kisianni aamma nukittunerulernissarput sunniuteqarnerulersinnaanissarpullu anguniarlugu inuttut isiginnittaaseq, tassa paqumisuttarnerup ajornartorsiutaanerata iliuuseqarfiginissaa ukkatariniarparput. Ataatsimiinnermi avitseqatigiilluni paasisat isumassarsiallu kingusinnerusukkut saqqummiunneqarumaarput. Vi vil bruge det på mange måder. Vi har allerede lært rigtig meget. Arlalippassuartigut atorsinnaassavarput, ilikkagaqartorujussuuvugut. Siullertut qulakkeerusupparput attaveqarfiit akornanni ilisimasanik isumassarsianillu avitseqatigiinnerulernissarput. Ullumi paasisat tunngavigalugit aamma saqqummersitsinissamut Nunafondenimmit aningaasaliiffigineqarnikuuvugut. Ulloq nutaanik aaqqiissutissanik nassaarniarnissamut tunngasorujussuuvoq. Innarluuteqarneq pillugu sulinermi aaqqiissutissanik nutaanik nassaarniarnissamik. Taamaammat nuannaarutigisorujussuuara inuit taama siammasitsigisumik innarluuteqarneq pillugu ilisimasaqartut, ingammillu innarluutilinnut peqatigiiffiit maani peqataasinnaammata. Maannalu nunatsinniit nunanut allanut nutaarsiassanut. Politikkip silarsuaani ministerit paarlaassinnaasarput, tamannalu aamma Danmarkimi ullumi pivoq. Har vi været hos Hendes Majestæt Dronningen og præsenteret Danmarks tre nye ministre. Danmarkimi ministereqarfinni arlalinni ullumi paarlaattoqarmat ministeriunerup Mette Frederiksenip ministerinngortut dronningimut ilisaritippai. Inatsiseqarnermut ministerip Nick Hækkerupip ministeritut tunuarnera paarlaattoqarnerani pissutaavoq. Taannami politikkip iluani ukiuni 20-ni sulereerluni immiortut peqatigiiffianni Bryggeriforening i Danmarkimi pisortanngorniarami ministeriunertut tunuarpoq. Nunanut allamiunut akuelersitsiniartarnermullu maannamut ministerip Mattias Tesfayep Nick Hækkerupip inatsiseqarnermut ministeritut taarsissavaa. Nunamut namminermut ineqarnermullu ministeri Kaare Dybvad nunanut allamiunut akuelersitsiniarnermullu ministerinngussaaq. Christian Rabjerg Madsen, som i Kiisalu nutaatut ministerinngortussaq Christian Rabjerg Madsen nunamut namminermut ineqarnermullu ministerinngussaaq. Den regeringsrokade, som netop er lagt frem for dronningen og nu præsenteret også for jer. Ministeriuneq Mette Frederiksen Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaannut Kievimut sapaatit akunnerit marluk qaangiuttut tikaraareersorlu. Nice to meet you. You too. Good to meet you. Nunanut allanut ministeri Jeppe Kofod Danmarkip aallartitaqarfiata ammaqqinnissaanut atatillugu ullumi aamma tikeraarpoq. Tikeraarnermini Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky aamma nunanut allanut ministeri Dmytro Kuleba naapippai. Tassani Danmarkip inunnik ikiuinera aamma sakkutooqarnikkut ikiuunnera eqqartorneqarput. Danmarkip aallartitaqarfia Rusland februar 24-ani saassussimmalli matoqqanikuuvoq. Maannali nunat avannarliit aallartitaqarfiini siullersaalluni ammaqqilluni. Aappaluttunik erfalisulisartut ippassaq maajip aallaqqaataani, tassa sulisartut ulluanni, nunarsuaq tamakkerlugu takussaapput. Sulisartummi ulluat ingerlaaqatigiiffiusarpoq. Maani aamma Irakimi Bagdadimi sulisartut ingerlaaqatigiipput. Frankrigimili Parisimi sulisartut ulluat eqqorlugu akerliussutsimik takutitsisoqarmat eqqissiviliortoqalermat politiit gassi qulliliornertoq atorlugu eqqissiviliortunik unitsitsiniaapput. Nunami præsidentip Emmanuel Macronip soraarnerussutisiaqalernissamut killigititaq ukiuni 62-iniit 65-inut qaffanniarlugu pilersaaruteqarpoq. Tamannaluuna sulisartut akerliuffigigaat. Sulisartut ulluat sammiinnarlugu nunatsinnut Parisimisulli eqqissiviilliorfiunngitsumut saassaagut. Sulisartummi ulluat nunatsinni sumiiffinni arlalinni aamma malunnartinneqarpoq. SIK-p siulittaasua Jess G. Berthelsenip oqalugiaammini aamma akissarsiat eqqartungaatsiarpai. Nuummi ippassaq ingerlaaqatigiittoqarmat assilisat uani takusinnaavasi. SIK Namminersorlutillu Oqartussat pisortat suliffeqarfiini sulisut akissarsiaat pillugit suli isumaqatigiittoqannginnera siulittaasup oqalugiarnermini eqqaavaa. Isumaqatigiinniarnerimmi marsilli 31-ani naammassineqareertussaagaluarput. Sulisartunuku ulluinnarni maani nunami napatitsisut ima soqutaanngissimatiginersut sunnguamilluunniit politikkikkut ilungersuuteqartoqarani. Taakkua pitsaanerusumik atugassaqartinneqarnissaannik anguniagalimmik Jess G. Berthelsen oqalugiaammini ilaatigut taama oqarpoq. Tamakkuupput ullumi sapaatip akunnerani uani Qanoruumi siullermik saqqummiussinnaasagut. Silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqariarpat aallakaatitassiaq suliaq nuan maanna aallakaatinneqassaaq. Taanna isiginnaarluarniarisiuk, unnussiorluarisilu.